Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anida, at tubo ti Difon Quirino, nga adda ita ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Dumenden Antolin Alvarado family ti Parodon Sur Apari Cagayan from MJ Antolin. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Raquel Amado Umayas, Chona Labugin, Jasmine Rivera, Melvin Desio Mayumis, kan William Bolosan Sr. Paran family ti Bukod Benguet from Cathrans di Varin. Pancha Sebastian, Malasab, Labaw, Lubuy, Ante, Corbilla family, kasama ti Agasa, Kitog, Kilopo, Reynon, Rabina, Shopan, Centeno, Kakalwan ken Ligutan family, kan amin di ta barangay Punta Apari Cagayan from Aristotle Pancha. Bartolome Santos family, Rosia May ken Roslyn Kate, kastamat ni Bakat ko from Roslyn Kate Bartolome. Tibayan family ti Santa Barbara Pangasinan from Priscilla Cabral. Daligkon kan Confeso family ti Cordon Isabela kan Santiago City Isabela. Kan amin napadak nga OFW dito'y Hong Kong from Rose Ann Confeso. Passion family especially nila kay Colamberto Passion Jr. dita Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Makablaawan pa iti Buyakaw bitang kan umaweng family dita Ilocos kan Baguio City from Joan Buyakaw ti Kingdom of Saudi Arabia. Ate Annalyn Mutia, Jet, Balong, Wilbelin,
Kastamet ni Ate Arlene kan Auntie Wilma, kan amin nga apu ko da dita Project 7 Libertad Abulog Cagayan from Zenafer Bravo. Velasquez kan Bukwan family ti Isabela, kan Haske family ti Germany from Imelda Velasquez. Shout out kadagiti high school classmates ko iti Santa Rosa Academy ti San Nicolas, Ilocos Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Ordo family ti Dulaw from Marjorie Ordo. Lakay ko ani Ryan Mabanag, Tatay Saldi Quaresma, Angelo J.R. Quaresma, kan anak ko ani J.P. Cobillas Jr. from Chabelita, Cobillas. Alonso Maliaga Tanyesa family, Ballesteros kan Domingo family, Da Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman West Apari, Cagayan. Makablaawan dagiti friends ko dita Hong Kong kan Macau, isuda Alma Ramos, Brave Ramos, Jenny, Mary Jane, Nori Sibayan, Lomboy family ti Ribswan Nagilian La Union from Bobby Gutierrez ti Vancouver, Canada. Menchi, Gwen, Abuyoan family ti Amunitan Gonzaga, Cagayan from Kit Abuyoan. Elsa Matusalem ti Dubai, Nelia Limon ti Dubai, Arlene Patong ti Qatar, Leia Asuncion di Tabarukbok, Sugitan Patong Pataray family from Juliet Sugitan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Nida. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kaya't kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay ko matakanayon kayo ang nakaradkad adanunan to'y surat ko. Ilihad naklaangan manang itinagan Anida, taga Difon Kirinoak, nga miti agdama kat addaak dito'y Canada. May saak a caregiver. Ti asawak tinabati dita Pilipinas, akad kadwa ti agmay maysa nga anak mi. Iti kang itingitan ti lockdown, nagbalin aliw-liwa, kan pang patibker iti pakinakam mi kadagiti padak nga OFW dito'y ayan ko, ti panagdangdangag mi iti YouTube channel yo. Kinapudno namanang nalaos ti panagyaman ko iti programa yo, tada ito'y ti may saan ang ipaayak iti attention ko iti lockdown, tapno marik naklaang akasla daak iti bukod tayo apagilyan. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay manang, kat mamati akasaan laang asyak, ti nakapasamakan ti kastoy. Mamati akpay nga adu kadagiti padak nga OFW ti makarelate iti daytoy. Tapno nasayod ti amin manang Emmy, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti graduating student, Iha? Okay, matpapa. Ngam kastigayam tirik na ti danda ni graduate. Excited. Rumbang laang, Iha. Agasong may tirigat mo anagad-adal iti numano at awan. Talaga makapa-excite na dandani ka nagturpos. Sigurado maragsakan ni mama papa. Nabayagmat nga inuray na dayti akanito. May salaangan na tawan, malpasak tumatan. Apagbitla daytan, Iha. Saan na mapupuutan di panaglabas ti aldaw? Matamdamalaeng nalpaston ti makatawan na di mo mapupuutan. Wan nga rod papa. Kita amlaangan ti kadda ni mamay ti sabali apagilyan. Nabayagmatan. Kaya't kung arod nga agawid kumamot te na paman nga agretire. Gamkas la sayangan na ti trabaho na. Aywan gayaman niya papa. Agretiro kanto matang agpaiso. Katuan mat anak ko. Taag senyorak tumaten. Sana bale papa, tasaan mo tamadlaw. Senior citizen ka nga aglang-lang nga agkabanwag. Ay sus, pinasablugan nakmanen. Alakit din, ikagpalasin anak ko. Tamadamdamalaeng sigurado nga umawag to ni mamam. Sige nga rod papa, panawan ka pa'y dito eh.
Ay, anyangay, kumusta kayo dita? Kasi tisigod nita, kalkalpas mi anangan iti anak mo. Ayan ngay nga rod ni Eunice. Malati ubiti ti balay da lola na, tanapan nang taditi masida. Ado kami dyan luto, kisanapan nang taditi sida ang dananang kantata. Kasta aya. Oh, kumusta ba ti trabaho? Dandani ka nag-retire, lakay. Wen nga rod. Ay, mga no may kawak to, ninton saan ako nagtrabaho. Kasano ko maikawak ka? Nagado nga ubraan di tabalay. Masangom to namin no saan ka nasumsumrag iti trabahom. Sa bagay. Kasi ka, di ka pa'y agawid. Agawid akto inton makagraduaran ni Eunice kan makapasa iti board exam. Isunto ti sumukat nga umay ag trabaho dito'y Canada. Ay, sapay lang kumangarot na makaturpusen. Excited nga ruten. Makatawan lang ka no, agturpusen. Uray siyak tupay, excited akon. At danton anak ta a nurse no kaskasano. Basta nadam ti bagim dita, Nita. Amangan no awan ton ti pigsamin ton agawid ka dito'y Pilipinas. Nagkunakan ka. Napigsaak pa'y lakay. Diyak to pa'y samiran ti kinadagsan dagiti pasyente mi ditoy. Na, alawanan. Talaga na palagwan kalata. Di ka pulos nagbaliw, Nida. Ibagam tulat nga rodan ka ni Eunice ngay mawagak. Adapay naskan nga si kaswak ditoy. O sige nga rodan lakay. Bye. Anak, at atendaran mi a seminar iti Cebu. Inton maminsan nga aldaw ti papan mi. Kasta ka di papa? Manong aldaw kayo nga ijay? Talo nga aldaw iha. O sige, aganad kayo ti papanan nyo Di yu liwayan nga imutan dagiti kasapulan nga agas yu. Narigatan, sapay adayumot basit di turungan nyo. Di kagdanag anak ko, naisimpa akong ti amin na masapul nga imuta kiti panagbiyahe. Makamukan to pa lang dito'y balay, Wen. Wan, papa. Di kagdanag. Imbilin ko matan ka ni Lola maabayat ti kaawan ko, ijay ka pa'y labalay da amangan. Mang tidak tulatan iti pakitsendada. Amo kami na di mo masangot agluto dito'y balay, iha. Ay, sus. Sigurado ang makadoktumanan ti mangan. Sapay nagimas ti panaglutluto ni Lola. Rumbang lang atap no di kakit kumutong bayat ti kaawan ko. Narigatan ti maong tanggan ni mamam, iha. Ni mamamot ngamin. Panagriknanan sakat basitak pa'y laang nga ubing. Kabailakon nga asikaswan ti bagik. Unay lakit dinaya. Amumatan asikalat na ti baby ni mamam. Iso adi kan mas daaw no kastalauna yan ti panangyali kakanakan ka, Eunice. Hello, anak ko. Hello, Mama. Kumusta ka, Titan? Okay ba, Eunice? Natuloy kayam di papaman na panidya Cebu. Wan, Mama. Isungag may sakit na dito balay. Nangan ka ka din, anak ko. Wan, Mama. Nangan kaming kada Lola. Nakaluto ni Lola itay sumangpetak nga gapo iti pagadalan. Nasaya at mat, anak ko. Sa bagay, imbaga kanyak ni papamdaytan sakbayan na pa ni Cebu. Amo na ngamin nga 1 oras mo nga agluto. Iso nga imbilin na kakadalolam. Nagado ngamin tububraan mi itay diskulaan. Narigat kayam ti dandan niya graduar, Mama. Ag-duty kami pa iti hospital. Nga maagin enjoyak. Nang runa no makatultulo nga kadagiti pasyente. Nagadugayam ti kakaasi, Mama. Pudno day ta, anak ko. Iso nga ikagumaam ti ag-graduate, tapno ad-adu pa'y ti matulungam, inton naan anay kanton a nurse.
may nga anak mi ni Eunice manang Emmy. Makatawan laangan kat agturpusan iti nursing. Isu ti makagapo no apay ang nagsakripisyo ak nga imadayo kat nag-caregiver ak dito'y Canada. Agpapaimat iti may nga opisina ni Lino nga asawa ngamdandanin agretiro. Isu akaslaen enjoyan na laangan tinabatbati pa'y apanawan na iti pagpapaayan na nga opisina. Kadagiti gundaway nga awan ti asawa kas pangarigan no agbiyahe gapo iti trabaho na, dagiti dadakkel ko ti pangibilinan na ken ni Eunice nga anak mi. Isu nga addalat ta mga sikaso iti anak mi. Isu akampante aklat tamat nga agtrab-trabaho dito'y balasiw taaw. Iti panaglabas dagiti aldaw manang, kastuyan dagiti pasama. Lolo, saan ka di pa si mangpot ni Papa manipod opisina na? Nay, saan pa'y mat Eunice apaw? Mga nag-overtime mat isungaging gaitakit awan pa'y laeng. Kunaknodan, Lolo. Naladawak ngamin ita, tadapay naramid mi kadagiti ka klasik. No, kasta sang-sangpot mo mat apaw. Ang kagpalisan di tabalayaw sa kanto agsubli di tao. Di ka nagluto ta sigurado na banog ka. Sa nabalay ka nakaluto mo ni Lolam. Sige nga rod, Lolo. Ayan ka din ni Lola. Ang kitalitaliman na kinasilid may. Ala na paok, ang kagpalisan di tabalayaw sa kanto agsubli di tao. Na pag isuntuan alpasin ni Lola mitararamitin na. Mangantay yung tumatan. Sige nga rod, Lolo. Lola, apay nga tamasansan mo tan amarabiyang nagawid ni Papa. Nang rugi day ta idinagga po ijay Cebu anak seminar. Jak ban abo apok. Nadlaw bimot day ta ni Lolom. Itaman la mapasabak day ta. Dinamag mo ka din no apay. Wan Lola, kunana mo ta nag-overtime ka no. Wano saan, ada na pananda ka dagiti ka opisinaan na. Ay, taman pa'y gararamidan na ti kasta. Naibagam ka din day taken ni mamam. Saan pa'y nga rod, Lola? Diyak kayat nga ibaga, aging kay ti Jack mapanagnakan ti kinapudno. Sabali nga mintag parparik na kanyak, Lola. Apay anak ko namday ta, apook. Kasano? No adda di tabalay ni Papa, kanayon at ti cellphone nat in-into na rin na. Kanayon nga da kasarsarita na iti cellphone. Saan mo't nga rodan ni Mama? Sabalid sa amot ng tinasumok jay amam apok. Masapol ang maduktalak no pudno ti atap ko, Lola. Sakbay nga ibagakkan ni Mama. Day, apay dagita nagaduak kawas mo nga impan mo dito'y apok. Sana kon nga gawid ije balay mi, Lola. Mabalin ka di adituyak pay laang balayo. Ay, uwan ba't apok? Agamaguray ka. Saan ka maawatan? Apay adimon kaya tiyag na ije balayo. Pudno ti atap ko, Lola. Adda babae ni Papa. Nakita mismo dagiti matak. Anya, ay,
Pudno ka di ti ibagbagam apok. Wan lola, jay balo aka opisinaan na ti babae na. Kat tinasakit, kabadungalan da mama idi adapay di ti Pilipinas. Ay, ti awanan ba in alalaki? Laklakayan lang arudan. Dandanin agritiraw. Ngam naaramid na pa'y tikas jay. Lola, anya ti planom apok. Ipakaamom ka di ka ni mamam tinaduktalam. wan lola, rumbang lang ang maamon na teraramidan ni papa. Kakaasing agtrab-trabaho ijadayo. Iso saan arumbang akas to iti subad ni papa iti panagsakripisyo ni mama. Aramidam na anya ti amom anasaya at apok. Saan ka alapdan? Uray ni Lolom. Sigurado adi na kanunungan ti aramid ni papa. Anak ko, naimbag ta imawag ka. Mailiwak namin kan ka, mama. Domingo ita. Apay, saan kayo anakimisa kan ni papam? Awan ni papa, mama. Nasa papimanaw di balay. Ne, sa dino tinapanan na. Awan matrabaho na ita, saan aya? Anya ti pakada na kan ka? Itay nakariingak. Awanan ni papa. Dinamag ko noon nakita da lola arimwar. Nasapa ka no, kan agdardaras ka no pa'y apimanaw. Sa dino nga'y tinapanan na. Apay asaan nagpakada kan ka, anak ko? Mama, anda ibagakkan ka, kan saan ka kumaamakmaklaan. Anya day tayo, nis? Pinalpaliw ko ni papa. Tasipod naggapu iji Cebuan aki seminar. Masansan mo tan amarabyan nga agawid. Kanayon pa'y nga da kasar-sarita na iti cellphone na. Apay nga italaang nga ibagamday ta, anak ko. Tiyak namin kayat nga ipakamukan ka, mama. Aging nga iti tiyak matakbuatan ti kinapudno. Kat agpay so ti atap ko, mama. Nakita mismo dagiti mata. At nababae ni papa. Anya? Sino tinakitam? Jay balo aka opisinaan na, mama. Jay ngay kanayon akan kadwayo arumor iti adda ka pa iti Pilipinas. Dagiti awanan baid. Dagiti traidor. Aggagayem kami. Ngam naaramid na kaliniputan. Laklakayan lang arudan day taamam. Ngam naaramid na pa'y ti agbabae. Kinapudno na. Manungal daw sa anak anang gawawin iti balay, mama. Ijay balay da lola ti pagturturugak. Imbagan ni lola ti makagapo. Kat kinasaritan ak ni papa. Ingka rin ang makisinan iti day tiya babae. Kat tiyak ka nun ipakpakaamo ka na kayo. Iso ang nag-awid ak. Nung ita, kastamanan ti naramid na. Bayam, takasaritak to dyan nalaing nga amam. Di ka pa apektaran, anak ko. Siyak ti makaam mo. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Diyak impagarok nga iti kasday nga edad ti asawak, kat masumok na paylaang ti agbabae. Kat tinasakit, gayem mi dayjay abalo aka opisinaan na, idi addaak paylaang di ta Pilipinas. Kunak no diyak mapasaran ti kasday apan nubo, gaputa saan apulos a nagbabae ti asawak, idi kaub-ubingan mi paylaang.
Ngam ti ad-adda pagdanagak ket ti anak ko manang. Balasangan, ket sigurado ang nasakit para ken kuana, ken pakaibabainan na tinasumok ti amana. Manipod na amwak ti amin, jak sinungsongbatanan ti awag ti asawak. Jak mat inawawagan, tatiningiting ko ti riknak, ken pinanunot ko ana imbag no anya ti rumbang nga aramidak. Aging gaan na ikanakon iti kirad anang sungbat iti awag ni Lino. Hello? Hello, Nida. Nasayata sinungbat amon ti awag ko. Busy ka kada kanayon. Napayagan nga awagan ka nung di ka mo't sumungsungbat. Apay, di mo ammo ti makagapo, no apay adi ka kayat akasarita. Anya ti panagkunam kanyak, maag akaskan ka, gapo iti aramid mo. Anya ka din dahi sasawang bakay. Magindi di ammo ka pa'y laang? Ammo kon ti amin, Lino. Kaano pa'y alipliputan dak iti dayjay nga awanan bain a babae? Nida, may anak pa'y kumangag palawag. Anya ti palawag mo? Ti kinagulim mo? Ti ka na nagbainan? Laklakayan kan? Aring naduduugan kan? Kan balasangan ta anak mo. Di ka pa'y impayan iti pakaibabainan. Napanad ti utak mo, Lino. Pakawanan nak, Nida. Aklo na ka nakpaso lang. Nalabit ang apoy tinalaos nga iliw ko ka. Iso ang naaramid ko ti kasjay. Ngam ikari ka jakon ulitin. Ulbod! Nagkari ka iti anak mo. Iso ang nagsubli di tabalay. Ngam inaramid mo manan, nakisinarak ka manan iti dayjay garanggan diyang abakbakatan. Yak ilibak na itanita. Ngam kayat ko maamuam nga iso ang nakisinarak kag. Talinipas kun ti amin ka na kami. Nagsarita kami laang dita. Mamati ka man wad na saan. Pinutad kun ti relasyon mi ti tunggal may saan. Kat iti panagkunam. Mapakawan kan, gaputan na kiwindaswas kan iti dayjay babae. Akas laawan anyaman nalatan di naramid mo. Ti pananggulibyo kanyak iti dayjay asumang kasayat abakbakatan. Pakawanan na ko ba? Ikarik iti bato ko alangit apagpagbabawiyak ti inaramid ko. Ay ayatan ka, Nida. Patpatgan kayo iti anak ta. Ti anak mo ti pagkidawam iti pamakawan. Urnusam ti relasyon nyo adwa. Diyak kayat abapektaran ti anak ko. Gapo iti madi nga aramid mo. Naimbag ta simangpet kan anak. Nakaluto akon. Amok ka mabisbisin kan. Ingkag palasan tayo sa ganak mo't hindi pangrabyan ta. Papa? Anak, amok kadakkel tinagbasulak kada kayong agina. Ng pagbababawyak tayo dyan. Ikanak kumay ti may sapay agon daway anak. Jakon ulitin ti inaramid ko. Nagsarita kayo ka din ni Mama, Papa? Wen, ngam amok ka na sakit unay tinakam kanyak ti inam. Ngam nakasagaanak nga aguray no kaano ayat nagnati pamakawanda, Eunice. Di mo mababalaw ni Mama, Papa. Adayo iti panunot na mapasamak ti kasta kada kayo. Nabayag a panawan nga aday ti adayo. Ngam no kaano akayat nan ti agawid. Saka yun to nagaramid iti may kaniwas. Pakawanan nak anak ko. Aramidak ti amin tapno mapakawandak.
Panagnakakan ka ti panagbalbaliw kon. Diyak kaya't aguraan nak ititong palbiag, Eunice. Kumusta nga dyan na laing nga, Mama Pok? Nagdakkel mo tinagbalbaliwan na, Lola. Kas makita yung mat, kanayon nga da iji balay tunggal awan ubrana. Nagsublin dyan kasi ti sigod. Ay, nasaya at mat, taging ga nasapa kat nag-uupod ti mading aramid na. Awan lang arudan ti problema na, dandani ka nagturpos. Wan nga rod, Lola. Ngam ni Mama ti pampanunutat. Talaga nasakit tinakam na. Ay, siyempre, Butapok. Nariga at ti kastaparikot asumangbay ka dagiti agasawa. Sapay nagadayo ti ayan na. Ibagbagak mata nagbaliw at talaga ni Papa. Kan napakawan ko matan. Nasayaat ko na. Ngam mariknak ti saum iti kaunggan na. Kasladinan mapakawan ni Papa, Lola. Ipaayad tayo pa iti panawan ang makapagpanunot. Saan na nalakaapunasan na ti sakit ang marikrik nana? Ngam amok, napatagpaylakan ko ana ni Papam. Sapay ko mata maurnas tumatla ti amin, Lola. Diyak kayat nga itapay ang marakrak ti pamilyami. Bakit kan lakaydan? Rumbang laang agkapyada kuman. Ay dumteng to day taapok. Sa diwa pa'y lati sugat arikrik naan ni Mamam. Ngam dumteng tumot ti panawan ang mapakawan na ni Papam. Hello, Nida. Ayan ni Eunice. Apay asikatin ang sumpat iti cellphone na. Ang digdi gusti anak ta. Iso asya kung tinang sumpat iti cellphone na. Apay, Nida. Aging kakadiita kat di nakpailakayat akasarita. Anya ko matipagsaritaan ta. Pakawanin nakadin Amo ti anak mo nagbalbaliw akon. Kat inaldaw nga ikarkararang ko asapay la kumata mapakawan nakmuten. Saan nalakayat nagtipang makawan ko ken ka? Amom no kasano kasakit di naramid mo. Saan mapunas daytay di apagkanito laeng? Anya ka di pa iti kayat mo aramidag. Tapno mapanak nakakanagbaliw akon. Pangaasim ta ibagam ko ma. Awan, bayan naklatan. Basta na nayasan ti relasyon nyo nga agama. Lukas tamat lagayam nga kaslaawanin namnamak ang mapakawan nakpay. Nasaysaya at siguro no gibusa kong tibiyag ko. Total, awan mo't na ti serserbikan ka. Nga uraan niya pa'y tar aramidag. Nasaysaya at siguro ti kasyay. Ngam ti kanay na masaksakitanak gapo ka dagita nga ibagbagam. Anya, lepasam tibiyag mo. Kapoy ti parikot asik kamot na ti akin kapuanan. Tapnagtal na tayo amin na na. Tiyakon kabalan na ti mapaspasamak. Nagbasulak, wen, aklunak. Nga minaramit kun ti amin. Nga bawan mo't nagmamaayan na. Tatalaga nga aging kaita. Marik nakatumok no sa dilangit pailaeng tiguram kanyak, Nida.
Hello, Eunice, anak. Nakaawag kayo mat, Mama? Kumusta di papam? Kanayon ang maikulkulang, Mama. Madlaw ang naunag ti pampanunutan na. Anak, bantayam ti amam. Andi ngayam, tamang ano sa bali ti mapanunot na. Agasam takas lamot ngamin kayat nak nga i-blackmail. Impang tana na saysaya at kanunugibusan nanti amin na. Mama, apay no kasarita yun lang tangamin itinasayaan ni Papa. Total, agin na dayo kayo. Saan mo't siguro ang narigat nga agpamarang ka na pakawan mo itinagbasulan na. Am-am mo nak anak, jak ugali ti agpampamarang. No nasakit tinakam ko, talaga nga ipakitak. Nga Mama, siyak ti madandanagan iti makitkita ajar ni Papa. Anak. Da kayon tinangibaga nga da impangta ni Papa. Kasano na ipaypaysunan ti pangtana. Eunice. Pangaasim, Mama. Maaklon mo ka din, no? Saan, anak? Jak maklon no ipaypayso ti amam ti pangtana. Saan? Matlagayang, Mama. Isa pangaasim ko, Ma. Nagbidot ni Papa. Namsyak ti makakitkita kan makapanagnag ang pagbababawian ng ti amin. Sige, anak. Bayam ta aramidak na ita. Jakmat kayat amadadhaal amamin pinsan ti pamilya tayo. Di ka agdaanahag, anak ko. Nakisarita kanyak ti anak ko manang Emmy. Diyak ko nagpangadwapay anang yebkas iti pudno ariknak. Diyak ngamin kayat amarakrak ti pamilyami, kanjak kayat ada kami pay nga agasawa ti pagparikutan ti anak mi. Tapno maurnos ti amin manang, tinilmon kon ti pride ko kat inawagak ti asawa. Nakita kan napanagnakakmet ti napalalo a panagbabawi na, nang runa, idi agarubusan ti Luana. Di tamutan nga ingkadeng kumanang Emmy, apaman amalpas ti kontrata, talaga nga agawid akon di ta Pilipinas. Umuna amalpas ti kontrata ngam ti panagturpos ti anak mi, ngam ko na ti asawa nga umdasan ti maala na iti panagretiro na, aging ga makaturpos ti anak mi. Kan adda pa yan maaramat mi amang ibangon iti negosyo. Malaksid pa iti dayta, adamot urnong ko iti lasud ti sumagmamano atawan akaaddak dito'y Canada. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Nida. Pagayam Anida, may salaan ti makunak. Naimbagmata di mo pinaturay aruming bawtiguram iti asawam, gapo iti nagbasulan na. Diyak pulos kanunungan tinagbasulan ti asawam, ta iti uray anya nga anggulo, kan uray anya pa'y ti rason na, nalawag abasol iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos tinaaramid na. Ngamkas iti nakunakon, na imbagmet ta inyet nagmo ti pamakawan mo, ngam ti mapanunot ti asawam nga ipaypayso na ti pangtana. Laglagi pampagayam ko, ti kaimnasan apang balas iti nagbasol kada tayo kat pamakawan. Takas nakalanad iti nasantuan a Biblia, iti libro ti Mateo Kapitulo 18, versikulo 22, mamin 70 arumbang a mamakawan tayo. Kastama tapakaragsakak ti pangedeng mo nga agawid kan kalpasan ti kontratam,
tapno maipamaysamatan ti atensyon mo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.